Bekkunore juju ar patturu turu aro ekko nuo video-t. Te video bo olode iya Indian stock market-ot Nifty bot. Te hidikken hidikken guri trade loba, hidikken reason-an mui sini mane hodim de. Te mui ittun mane mui hi gorongotte, mane iyegini mabongotte de. Te se onujai mane mui trade-ani longe ai. Te iyen olode mui support resistance ar market-an hidikken guri soler, hidikken hi sini bebare hom. Te aro ebarot mane hoyek din olo iya Dhanno trade gorongor, Dhanno link-an age toledi, tun tumi create gurile create guri pariba account, Dhanno account-an de. Te mui hidikken hidikken guri trade long, hidikken scalping gorongor igile, te se onujai tumi iye guri pariba. Te market-an iyottun thik aro iye support lole bullish jar, te iye bo bidire agede market-an. Degongotte hi, ei da bidire market-an age. Hille gap down judi oide oi, gap up ole judi breakout gorede uptrend jebo, iya, iyottun resistance lole toledi jei paregoi. Te iye bo bidire market-an solette. Iye bot ibe olode Nifty 50 bot aide. 4 hours-ot solette iye, te 15 minute-ot solette hi sang. Mane mui market structure-ani mabi mabi tongotte aide. Market 15 minute-ot, 4 ghonta 15 minute sinit mui iye goronge besibak de. Te age ei bidire market-an soler. Te reversal uguredi market-an do thik age bullish, tolettun uguredi jalloi, tolettun uguredi, ugurittun toledi ejer. Te mui ekko judi mui ittun judi iye goronge oi, ittun idul ole ei level-ottun uguredi jeyegoi, noi tol uguredi jeyegoi. Te se level-o mui banemme hi iyot. Iyottun judi mui idu jadi oi 0.5 level-o. Ei level-ottun mui hille ham gurim, ei level-o. Ei level-ottun ham gurim, ei level-o idu ele mui siyottun ham gurim iyade. Te ini mui iye guri thong. Eno te ei level-o. Te iyot mark gocchonge te seller siyottun betla guri ecchonde, hudu gap down oye senette mane iyot seller agonde. Te iyen iyegan market-an. Te tinno level. Ei level-o ikko dibe serbo level, totally serbo level banang mui. Iyot ikko level. Toledi gap down guride uguredi jaide toledi lom, toledi ele uguredi lom, ei sening ya. Te ei level-o. Ei level-o. Ei tinno, ei level-unot ham gurim de hille. 5 minute-ot jang. 4 ghonta, 15 minute, 5 minute, 1 minute. Sinit ham gorana. Te mui igili se iyegan degong tomare, iyen noi, iyegan degong de. Mane mui 2000 tenga loi 4500 tenga baneyong de ai. Mane double banebo na aro 500 tenga lab. Mane 100% banebo na aro 500 tenga lab, mane sening ai de. Te mui trading delivery sang. Te mui 2024 January, February sinit mui trade no long, August majsottun June, July sinit mui trade no long, mane siyot olode mui iyot trade no long, mui Angel One-ot ar iye bol loyonge, Dhanno trade no long, Dhanno hoyek din olo trade longotte. 9 tarigot trade loyong, 12 tarik, 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, 5 din trade loyong. 10, 11 tarik bondo elo, 5 din trade loyong, pajo din ebo song win age, win agong totally so tomar hodok profit oye mor. Iyot jele mui judi withdrawal-ot jange oi. Withdrawal. Siyot gele so iyot iya amount-un agonno, iyottun iyot add oi jebakkoi, totally amount-un iyot agonno, iyottun mane mui withdraw guri parim, mui ekko withdraw no gurim, iyot mui target tebode hi minimum igun, igunot jedok trade obak, minimum 17 tarik, 18 tarik ecche, 19 tarik, mane 20 sini mane minimum ei majsot mane win tedong mui lastedi pene, pene degem mui tomare, win tango na no tango. Te tumi jodi trade guriba pane hoi, mottun sigi pariba. Account-un agon, account-or link-ani age, sittun tumi create guri gurai mottun sigi pariba de. Te se onujai homme ai. Te bekkunore juju ar patturu turu janene mui video bo thum guri dim. Ei level-unot tumiyo mark guri ragiyo, ei level-un mark guri ragiyo, screenshot lolai mark guri ragiyo, tumiyo ham guri pariba sombare market-tanot de. Bekkunore juju ar patturu turu.